Silakan jawab apa aja. Misalnya gitu. Tampangnya kalau yang bilang ini, betul jawabannya, betul, betul. Terus, yang sekarang ini, kan wanita kan ada namanya menstruasi. Itu ada namanya pembalut. Gimana cara penanganan pembalut? Kalau tindakan medis itu, apa tuh dibuka, dibuang di tempat pembuangan BA tuh, nah, dibuang kloset, nah, nanti plastiknya ya dibakar. Nah, betul. Cuman kalau kita di desa ini kan pasti dibakar. Kalau di kota kan dikumpulkan di kampung. Menurut saya di desa itu memang benar-benar kayak kemudian dibakar. Silakan dijawab dengan apa adanya. Jadi saya belum. Daripada nanti dia numpuk kan, jadi airnya pakai apa? Kalau misalnya mereka nanya, "Ini pernah jalan nggak?" Ya, ya, ya. Silakan jawab dulu. Silakan jawab dulu. Nah, artinya, kalau ada di sini, gimana tuh? Ya, saya mesti tunggu yang kurang berdua. Ya, sudah. Otomatis, ya, nggak pernah dikasih intinya. Nggak pernah kah? Atau dulu pernah, sekarang nggak? Berapa bulan sekali? Ini udah berapa tahun yang lalu? Nah, berapa tahun yang lalu. Karena kita nggak ada kasus namanya kasus DBD, Pak. Iya. Kalau ada kasus DBD, kami kasih. Iya. Yang ada fogging-fogging tuh. Cuma kami kasih. Nah, ini nggak ada kasus kan kita jarang kasihnya. Karena sekarang kan udah jarang juga yang pernah, nggak banyak jarang lagi. Jadi kayak dulu ada apa kan? Eh, jahat. Boleh komen kah? 𠊎無喊無komen呢。𠊎無喊無komen呢。 Bahkan orang bilang belum datang, dia datang duluan. Maksudnya, tiap bulan ada tetangga dia nanu sering. Dia nanu dulu, salah. 唐人komen有幾有幾啊？係無幾無幾吧，這個係唐人，唐村唐人个唐人komen啊。𠊎無喊無komen啊。𠊎恁講，人愛分人尊重啊，愛曉尊重人啊。人愛尊重人嘛，berarti無人尊重你啊，樣个啦。𠊎無喊人無komen嘛。Tapi ling ju啊，kawan。你komen𠊎無，這你攝正分𠊎罵了啊。該就樣形。無還要念，愛念定了啊。用這部頭，都還有pegawai來哪裡啊？ Kalau kau nak cari uang bayar perokok orang Jawa tu, awas kau ya. 這世界上啊，有麼个好分𠊎驚个啊？𠊎驚𠊎驚个麼个？麼个得日日哩，得Jokowi來，Prabowo來，𠊎都還無分你啊。毋會講日日哩，佢爸佢姆佢公佢婆佢得出來，𠊎都無補償你啊。𠊎頭先𠊎人clip suara分佢啊。講像你這種个PKI死唐人，死唐人，唐春，唐春个，𠊎屌死你妹子啊！人clip suara分佢啊。講對手攏講，講𠊎無仰个，講𠊎這兩日無搞live。哦，對手啊，𠊎屌死你妹啊！吼。Langsung啊，langsung clip suara分佢啊，𠊎講你這種个死唐人啊，唐春，唐春个死唐人啊，你本身keturunan PKI，𠊎講。𠊎啦，𠊎敢講話啦，𠊎怕毋會驚了。Langsung講佢聽啊，terang-terang啊。Masa敢罵𠊎，𠊎講死唐人，唐春，唐春，分拉斬春，斬春个啊。分過出人斬春，斬春个啊。無打緊个吧，keturunan PKI个，𠊎講啊。Partai Komunis啊。愛死又敢敢死吧，驚麼死？𠊎這个pertemanan mang ti無兩，無23人啊。哦，𠊎講本身你這，你這死唐人呢，講誒。你這唐春，唐春个死唐人PKI个，講。搞PKI有去啊，你行个搞live啊。無你唐人這下comment無食了，𠊎就講佢死唐人，𠊎就講佢PKI了這下。你也生生愛仰形搞，mungkin kemungkinan besar，佢waktu行到愛仰形， Jadi，係講愛唐人撩，唐人撩，langsung去做鋪撩撩手去啊，樣啊。驚買。當佢卵大卵樣啊，毋係細卵咯，當佢大卵啊，燙人佢燙啊。𠊎用講，分你講MABT，聽𠊎都毋會驚啊。𠊎會講啊。該人家同𠊎道歉嘛，叫maaf ya, 叫dek ya, 叫 soal kejadian dulu. Enggak apa, dibunuh semua juga tidak jadi masalah. Mereka itu memang patut harus digitukan. Sebagian mereka itu memang harus dipancung, dipotong. Potong jak semuanya, nggak jadi masalah kok.佢嚇到个樣恁樣啊。像你啊，小靈太啦，𠊎毋會恁樣。𠊎恁樣啊，𠊎驚个係你不能騙，你不會急死啊。你不能騙啊，𠊎驚个你毋會急死啊。你騙你以後來，講話啊，就還講正啊，吹過。𠊎個吹過，你以為你me'ngalawan嘛？𠊎個吹過你，因為你me'ngalawan。Jadi𠊎毋使要拉等你，若李總个吊死若咩，吊死若咩人啊啦。對住kawan，𠊎乜講壞話啊kawan。Karena這壞話話，jadi你兜seakan喊𠊎毋使要menghargai你樣啊啦。Jadi𠊎毋使要juga untuk memandang樣啊。毋使要memandang，毋使要menghargai樣啊。你聽真个啦。你兜死唐人，死唐人，吊死个咩，吊死个咩，你兜𠊎無毋使要家己多講好話哦，你哈。這唐春唐春个啊。Anco mai mulung, jangankan lawan. 你莫驚。拜拜。Saya自家menghargai人人吧，摎个狗樣都juga。Jadi kemungkinan佢anggap自家恁好料个人。Jadi係講，該人愛分人hargai， saling menghargai。Jadi係講佢毋曉，你毋會分人hargai，karena佢都，佢memang生生佢毋會分人hargai个，樣个啦。Jadi毋使要講尊重个，尊重吊若咩雞啊，尊重。這種死唐人毋應該來尊重个啊。Jadi這下搞到摎一部分个啦。酒banyakin minum，電子。這下搞到摎搞唐人，唐人啊，bagus，itu bagus。Bagus，讚佢生恁唐人个，唐人个讚佢樣个，唐超佢啦。Bagus itu。該鬼只有該部分个死唐人，死唐人無用，無用，唐春，唐春个唐人啦。該無用个，memang恁樣燙燙个，你都用。Jangan galak-galak. Ya. Tapi kata Tampa, Lungko takut dia. Lo, Singkawang baru 2 jam. Omongin Tampalak tukang judi sendiri juga buat slot pinjam sana sini. 係哇？𠊎 barusan𠊎銀行个借500零條啊。Alvan ajukan 500零條。Ajukan untuk來搞slot ya。等陣講哦。Ini deh, siapa aja boleh nolong. 這咩，該本日，這咩𠊎搞slot。搞slot kan? Jadi, dia juga pun搞slot ai. Dia pun搞slot ai. 你寫个KB，个KB个本日，人家出30零條。Dia juga pun搞slot ai，搞slot。 Dia pun搞slot ai. Jadi，早早𠊎kan行路。行路kan，無麼个東西吧，kawan。所以搞slot搞來搞去啦。搞變有禮堂，有禮堂先，有了禮堂，都變禮堂。Kau有禮堂了。Cepat buruan kawan daftar lagi kawan. Cepat buruan daftar main slot. Tak perlu saya tag orangnya. Apa perlu saya tag orangnya? Kon ngai mai si. 你tag个人來，tag Nyam Lobong來，tag Jokowi來，tag Prabowo來，kon ngai mai si. Memangnya kon ngai mai si. Dia你tag个Prabowo來啊？Prabowo baju li kon來講。Emangnya kon ngai mai si啊？莫講hanya sebatas penonton dan netizen yang hen. Bahkan Prabowo你tag來佢有li kon ada. Ngai毋會講santun boy ada，ngai講用七七七七，佢juga無ngah變啊。Ngai毋會講OK啊。Jadi，頭先𠊎分mat malam，龍親，姐姐啊，像你種人的啊，你這姐姐的都很愛尊重佢个。佢會分人搣到的，𠊎用𠊎命去報佢啊。分人會搣到佢啦，𠊎用𠊎命去報佢，像該班樣个豬豬狗狗死唐人樣形。該人會搣到佢講燙死，燙死，佢怕燙死，燙死，燙死，燙佢。該人hanya講佢啊，dibunuh aja, dibunuh aja, nggak apa, dibunuh aja. Lagian itu bukannya orang baik, bukannya orang bagus, itu boleh dikatakan itu PKI ngai講啊。𠊎恁樣講啊，kawan。啱啊。龍哥感動，敢講Tampalak个Singkawang無啊？𠊎都毋敢講。Tampalak就買jabatan kan ha untuk pun lihat sekali tidak，佢就買好處啊。莫講Tampalak Nyam Lobong一樣樣還講啊，太上老君還一樣樣講啊。毋係講hanya一隻Tampalak。𠊎都毋會愛驚這Tampalak。昨日有看佢食麵哦啊？食麵樣食了麵，佢个老婆愛當个老面啊。你們个鼻頭有面毛啊，不能米啊。麼人佢係賣沙死个樣啊？佢爸係賣沙樣啊？佢唱龍哥若下輪佛，係無？係哇？這貨恁久个無看見，Angel，Angel西彭恁久个無樣个吼。Kabur dulu, sempat ngai mau lihat live orang. Jak dari live-nya ceramah terus bosan dengar. 電子龍，你睡目，你睡目啊？你發病个人啊，你發病个人啊，你睡目aja。做得istirahat。𠊎啊，你得𠊎會念你病吼。𠊎去買下，買下菸。Tampalak udah tobat.佢毋係tobat, kawan.佢毋係tobat.佢都，你阿弟Tampalak係無龍哥mirip咯。𠊎在哪算𠊎juga係个兄弟。Cuman beda bapa, beda mama, lain幾擺空出來啦，啊，lain幾擺空出來。Jadi還分兄弟啦，tapi lain mama, lain bapa ya。𠊎知，𠊎不知龍哥。你養細貨，先養到像𠊎樣啊，盡多人養細貨，盡人養到像𠊎樣啦，欲佢養毋到。恁多人啊，這世界人啊，盡多人啊，佢養細貨養到像𠊎樣啦，欲佢養毋到。Jadi你不知，不你養到像𠊎來樣个啦。Dah tobat belum teriak龍哥, belum ada teriak。無騙你。Kita sa biasa kita人佢交朋友kan，佢講，sekali live在這面書，佢講，無kakak，無咧咧，用得意思啦。講小李，小李分人看到，小李有kan。𠊎講小你來會用心無？講𠊎來毋會，𠊎來恁少個FB。Berarti你來了，你來哦，你來了，你有像哦，𠊎用心啊，佢吂像𠊎真啊。你來啊，戇戇多多人啊，戇戇多多人，佢毋曉，佢毋曉個FB人啊。Berarti你來你有像哦，𠊎啊。還有𠊎來有像你有強个。Makanya，你來啊，就無眼睛啊，你兩班時講𠊎，你兩班時吧，𠊎你來你吧，好來喊佢搞FB，佢吂曉搞FB是啊。Lain bapa, lain mama, lain lobang，係吧？Lain阿爸，lain阿姆，lain幾擺空啊。這sebenarnya有兜人知，你都恁糟糕，memang自家memang dari幾擺空个出來个。啦，你兩班會講到糟糕樣。Karena自家kan transparansi个，意思講到，講到都langsung belak-belakan恁樣啊。Biasa係有人講，哦，dari kayak beda人物恁樣啦。該都乜係munafik，都乜會，隻隻講到恁老實樣形啊。隻隻講老實，講幾擺空就講幾擺空哇，你曉係啊？你makan kerja, kerja, kayak你makan kayak, makan kayak raja, kerja kayak kuli。做麼个？𠊎知你講麼个。𠊎知你講麼个，𠊎話三不做，三不做。啥都愛做，愛做，愛做，愛做，愛做，愛做。Jadi這dunia吧，你愛pusingkan sampai ke mana樣啊？這dunia啦，kamu kejar sampai ke mana樣啊？這dunia啦，你對得位去啊？講過起來，你有講幾百triliun，燒到你死啊，吾嘴啊，乜買落哪度？乜有恁哪去分？乜有恁哪去分，著啊？講過較巧个人，佢就係哪去分啊樣。你到底乜有恁哪去分？Jadi，𠊎个意思，𠊎 maksud 啊，你吧，意思apa yang kamu kejar, banggakan sampai ke mana樣形啊？你不隻平啊，隻啊，mungkin兩三四個老金佢有手啊。Mungkin兩三四個老子還夠子啊。Jadi hebatnya sampai di mana樣。Jadi做人你莫忒分berlebihan，你聽真真个死唐人，死唐人啦。該一部分个死唐人，死唐人，聽真真个啦。𠊎講話啦，𠊎毋會驚人鬧𠊎，𠊎毋會驚𠊎無朋友啊。𠊎毋會驚人毋會佮𠊎啊。Tetapi𠊎啦，𠊎毋會用樣kelompok-kelompok樣偷講人偷个賠錢樣个啦。𠊎愛講，𠊎langsung單儕樣講啊，𠊎langsung樣講出來啊。𠊎驚麼个？有兜个講人啊，佢WA group，佢Messenger group哎。該for you該啲時佢無講佢吧，該for就佢先講佢啊。Apa sebenarnya agak愛不愛脫手衝个人。Apa這無你都豬豬狗狗啦，有無用心？毋係，恁樣講啊。Jadi apa yang kamu kejar di dalam dunia ini，恁樣講啊。Apakah mengejar這個kekayaan？你啊，你毋要kaya，你兩分鐘你就毋要kaya，𠊎敢jamin你semua itu。𠊎敢jamin semua itu，saya berani menjamin semua itu yang dah. Apa yang kamu kejar, kan bunyi. Hidup di dalam dunia ini, apa yang kamu kejar di dalam dunia ini ya? Jadi jika kejar atau mengumpulkan jika akhlak, akhlak yang baik aja mungkin. Tetapi上下，自家毋係講愛調查人，愛格格了了啊。Jadi，𠊎知道，一部分，一部分豬豬狗狗个死唐人啊，都死唐人，唐春唐春个，yang boleh juga dicap dengan PKI个啦。Jadi，根本無新規討佢啦，一樣樣調查佢啊。一樣樣調查佢，𠊎面前你一樣樣分𠊎頭那爆啊！到買龍，哦，𠊎又上得來空心，𠊎空心來了啦。咩，𠊎看个都有都，咩嘛呢，𠊎嘛都電子電子呢啦。𠊎嘛那个嘛个多啊。𠊎問啊，佢都一樣樣啊，apa bedanya𠊎買條索个，𠊎愛會東行當个條驚死个樣啊。嘛，自家佢都一樣樣sama juga bunuh diri个樣个呐。係無啦？毋係，毋係，有兜人佢真打理自家做事哇，毋知買幾百番破都講講笑啊。你買个啦，個人又無打理，你打理𠊎啊，龍泉。啦，個人你無奈打理好來啊。輝哥都你打理，輝哥打理好來，啦，哥都打理好來。你打理𠊎，你山妹無恁遠啊，𠊎你歇都無人同人地方啊。啊，你都無同人，無辦法同人啊。無同人啊，你歇个啊。Jadi𠊎你kampung都你歇到啦。Jadi該布施，該大布施个，大布施个啦，哥个你歇到，該近近个布袋，佢都毋會打理你來打理𠊎啊。你點知無啊？攏做麼生事，啦，哥無做事juga makan. Masih istrinya ambilin. Makanya佢兜kan問，佢講做事哪，點知苦樣哈？做事哪，你毋係大雞掰樣哈？Jadi𠊎講嘛，你種人嘛，𠊎毋需要敬重佢啊。𠊎毋需要敬重佢，𠊎毋需要佢講好話啊。𠊎做麼需要佢講好話呢？佢來下兜，你毋係大雞掰樣啊，做事个樣哪，佢講啊。你毋知你做出麼事，你開麼perusahaan，好分𠊎做，佢行來問你。𠊎哦好，𠊎愛去做事。𠊎愛去做事，tetapi你開麼perusahaan好分𠊎做，這个jaminan係麼个東西啊，樣个哪？Apakah𠊎能夠替你做？一隻月，一隻月你打出來幾多鐳？啊，有這个麼pesangon無？Ataupun意思講tanggungan係麼个東西，有asuransi了無？你莫hanya淨講做事，做事哪，該立立麼大雞掰了樣个哪？Jadi𠊎立啊，𠊎juga毋會rugikan到你。𠊎會講話，𠊎juga毋會講到你个家庭，𠊎juga毋會講到你个爺哀樣。Dia orang nggak berani sebut nama Tampalak, soalnya Tampalak berkuasa. 你啊，你啊，𠊎問你先講。Lagian自家on个WiFi話，on个乜賣樣啦。Kalau你WiFi話，自家on到話，on个乜賣些个樣。On分2年了WiFi啊。𠊎立，𠊎on，𠊎愛，𠊎on𠊎 WiFi，𠊎愛立，𠊎juga無喊你辦哈。點點呀啦，个該下你，該下你去，能目你哦。佢能目珠𠊎，𠊎無騙你，係𠊎頭那緪緪个目珠啊，毋係折忒个，變个泥去笑啊。啊，無撇晒佢本事，能目珠佢啦。係講，你啦个啦，你兜儕啦个啦，係你兜儕啦个啦。該兜mungkin佢會曉感能佢哈，能目珠佢啊。Tempatnya。係該兜儕啦，佢本事能目珠佢啦，係佢能阿龍親，能目珠阿龍親樣个啦，佢目珠咧兩隻个插落來，个變个泥笑佢啊，笑哩笑哩啦。笑哩笑哩啦，𠊎把狗食佢啊！佢目珠真正會狗食个啦。驚買，𠊎講話𠊎 langsung 敢敢講个啊！𠊎講話𠊎毋會講樣貌，𠊎講話𠊎毋會講樣哦，無見人𠊎自家先講先講樣啦。你乜單儕會餓死个人啊？單儕會餓死个去巴啷个，學當米食到啊？學當米食到了，還愛打理人啊？還愛講你兜老子買東西，買東西，買東西了啊！還愛打理人家个當索了啊！還愛打理人家个當索了啊！還愛講人老，嫌人老啊！Bro，走驚啊，知啊，bro。愛走驚啊，知啊，樣啊。無，做人無摎做个田螺樣，有嘴好講人話，無嘴好講自家樣个呐。Selamat malam, Lung. Malam, cek malam, selamat malam. 𠊎看佢還有講，你咪唱，你咪幾百個人咯。該花姐咪有乜你咪幾百人咯，咪有搞你。連个歌單所也來講啊，你講咪大幾百人咯啊。你連佢唱歌會吵佢都用个呐。你下，你下𠊎問你先，kawan。你下講到花姐佢會有搞印尼鼓，會18歲，會20歲，會15歲个啦。Emangnya講你Tampalak麼事？該雞來分人吊，emangnya吊你Tampalak个嘴咩？該雞排啊，會分人吊來講，對佢啦，𠊎講生雞燒狗背啦。該雞排會種來分人吊，emangnya吊到你Tampalak个嘴咩？你笑啊？你笑啊？𠊎講你幾擺，salahnya di mana？你頭來你毋曉larang佢，佢都毋係你親戚啊。佢毋係你親戚，佢毋係你麼儕麼儕。𠊎毋係講bela佢啊，雖然𠊎會罵了佢个人啊，𠊎會罵了花姐个人啊。Tetapi話，今晡日話𠊎會企轉佢个barisan了，毋係講dikarenakan kita itu dibayar啊。Karena你Tampalak忒分過分對佢人啊，樣形啊。Dia begitu dapat bayaran tahu。咩啊，你無講salah，神道阿公。Karena忒分過分對佢人啊。你去問阿花姐有還𠊎幾多鐳啊，樣形啊。Jadi𠊎啊，𠊎講出你，佢話𠊎看到，啊，笑𠊎看到，該樣video，人來寄分𠊎，寄分𠊎啦。該人寄分𠊎樣形个video，𠊎看到，啊，有腦，啊，出衝啊。該人毋罵都會罵，看到啦。該你家庭啊，你打理毋到啊？你打理別人做BH，你打理別人个後生仔。佢有本事，佢愛70歲，愛100歲啊！佢有本事，佢有100歲啊！佢愛嫁20隻後生仔，30隻後生仔啊！該時該100隻後生仔咧，吊佢个雞排空啊，毋係吊你Tampalak个嘴啊！Agak sedikit kasar ya bahasa kita ya, 對毋住ya kawan ya, karena ini ada sedikit radar-radar emosional lah yang ini ada. Pahlawan selalu membela kebenaran. Agak sedikit, kayak nada-nada agak sedikit kasar ada, karena terbawa sedikit emosional lah, ya. Karena lihat kayak masalah sang harus diomongkan dengan secara tegas. 你笑係無啦，kawan？𠊎毋係bela花姐哇。Tetapi吧，該花姐做麼个過當樣形啊？你打理佢个過當？你無生事做也毋係雞排啊？你打理花姐做个過當啊？你老婆个過當會屙忒無會用啊？你分廁所去䌈無啊？買分你老婆，你毋係點來打理人家个過當啊？這毋係penjilat啊，這毋係講masalah penjilat kawan。Karena這一部分人這diskriminasi喊到啊。這Tampalak吧diskriminasi這个花姐喊到啊這。佢老人家你無擄到，你無擄到老人家無本事，拗佢咯，佢無相干了。吂講過佢會先死，吂定有Tampalak會先死無先啊？𠊎講你佢會對哦，kawan。自家毋做得用diskriminasi人忒分berlebihan吧。無相干，kasar。你知道係無啦？你問到佢老，佢老吂講過佢先死啊？你Tampalak鐵粉補助人家天然吂講，該下吂講過，你話會有效，實在命嘛老過佢啊，樣形。該天毋係啊。該天毋係啊，Tuhan itu tidak makan tidur啊。Tuhan itu tidak akan membiarkan orang yang terzolimi啊，你知啊？Tuhan itu tidak akan membiarkan orang-orang yang dizolimi啊。該天會毋係啊？莫講天，𠊎都還毋係，𠊎看到啊。雖然𠊎識罵了花姐啦，tetapi𠊎看到𠊎就還毋係啊。你想幾好啊？感覺唱个廟下龍个啊，唱啲咪廟下龍，啲咪烏白海个个咧咧咧咧，像你兩个雞蛋面皮个啦。你樣个一隻Tampalak个雞蛋面皮啊，mungkin係講往擺啦，無个廟下龍啊啦，基本你能分類啦，你養到隻細伙子吂講過還養生啊。該擺面啊，自家樣想啊，往擺你無做賣啊，你細伙食能分啊。又係廟下龍賣啊，屋下無電視啊，又係廟下龍賣啊，屋下無燈，又係廟下龍賣啊，又講愛辦刀間，又講愛無fit，又點解幾百人多啊？恁多𠊎毋愛講啊，所以話𠊎講啊，所以𠊎講啊了，一些个人對到你好个啦，Tampalak命恁好，聽好過。該人對佢好咧，佢乜balas佢好。講講佢壞壞啊，連該花姐，該花姐，emangnya毋夠好咩？佢分10條，10條untuk配米，五條，五條，分佢上下次五條飯搭个五條，搭个500千變五條半啊。新民生搭分佢鐳七八條啊，七八條啊啦。買象牙齒个鐳人騙了手啊，𠊎服手樣个人。𠊎毋會講个masalah象牙齒騙了手个啦。Tetapi啊，佢會無一隻rasa bersyukur untuk來berterima kasih，kalau人有救了佢个樣形啦。像𠊎啊，𠊎會分人家處了啦。𠊎還有rasa一隻menyesal啦，𠊎還有佮人家道歉啊。敢敢講像了，你殺到阿公樣个啦。因為除了𠊎，𠊎知道𠊎有隻kesalahan，𠊎有隻dasar kesalahan，𠊎還愛佮人家道歉。Tetapi佢毋係啊，kawan。Malahan分緊tekan人吧，緊人家小禮啊，你看你會壓到看到。𠊎緊看嘛，緊壓个，感覺平白罵佢咩个吧。係𠊎老弟啦，mungkin會平一夜平到天光啊。係个𠊎老弟啦。該人本來佢話，轉手佢毋係講佢好，佢講佢壞壞啊。Alung iri sama Tampalak karena piawai memetik senar gitar. 你毋係iri kawan。做人啊，莫忒分berlebihan。佢恁老个人了，佢64歲个人啊。佢64歲个人，這該係樣係較出个人啊。該你會分雷公打死啊，樣形啊。該把樣，jadi𠊎都還，阿姐客家靠天分𠊎啊。佢講吹過个花語講，兩班兩班masa-masa樣搣佢講。阿龍親戚出去講生機會佢講啊。𠊎毋係講得幾多，就講幾多條，幾多百萬。毋係，tapi𠊎想佢真一隻人頭，jangan sampai keterlaluan。Janganlah sampai keterlaluan terhadap sesama umat manusia. 在沙巴人類啊， Apalagi這老人佢都毋識死atau麼个東西啊。只要自家吹過佢啊，若姆知你兜做komplotan个共佢啊，該死痛人哦。做komplotan來騙佢來共佢啊。Jadi往擺佢兜儕講𠊎拉子豬kan kampung肚个豬毋敢撿，毋敢撿樣啦。Tetapi今晡日啊，tapi今晡日啊，這下kan，始終嘛，該天嘛有目珠啊。Jadi𠊎講，隔久啊，知人心，長久啊，知該豬嫲肉，照樣樣知係無麻利啊。Akan dia banyak backingan. 𠊎memang𠊎老實講，𠊎malam nunggu malam。𠊎memang識有錯處。Itu sindikat jaringan internasional。𠊎memang有錯處，對佢懷疑。Tetapi𠊎 berharap 今晡日來啦，𠊎企出來講，𠊎為了要 menebus 𠊎个 dosa。𠊎 毋係 meminta 一個 harapan supaya 人家分 imbalan ada。Tetapi𠊎有對佢有錯處，𠊎往擺𠊎識罵了佢啦。Mudah-mudahan apa yang saya katakan malam ini 要 mengurangi 𠊎个 dosa。行先啦，kawan。你記得，kawan。Ketika 人啊，人無樣个錯處啊，無樣恁大錯處，你就臨尾佢啊，該Ahok講个啊，kalian akan kuperlihatkan satu persatu啊，Tuhan itu tidak akan pernah makan tidur啊。Ahok 本人後來，後來暗間啊，一隻隻死啊，一隻隻死分佢看啊，jadi karena麼个，karena該天毋係啊。該天毋係啊，做人無忒分壞咯。做人無辦得人討，無辦得人理哦。你面對你試著你有，你騙來有backingan樣形。Apakah佢拿佢會苦一生人？Belum tentu, kawan, belum tentu。𠊎買佢兜三个講𠊎毋甘願，毋甘願到𠊎，叫啥無分到𠊎鐳。Tetapi sampai saat ini啊，會無人分𠊎鐳，𠊎2萬三啊。Tolong aja sutradara aja nyuk mai. 𠊎乜講，該komplotan洗手出來啊！該komplotan洗手出來，毋係玉妹，毋係大妹，幾百妹，恁多啦，洗手出來啊！Faji itu mama angkat gua。做你若mama angkat，你愛企出去講一兩句話啊！係講你無企出講去一兩句話，人家仰對你啦？你个mama angkat啦，佢毋係𠊎 masa-masa啦，berarti你anak durhaka juga。Kalau itu merupakan adalah mama angkat kamu, kamu tanpa mengeluarkan sepatah kata, tidak mengeluarkan suara, saya ini bukan siapa-siapanya, saya merasa kasihan terhadap orang ini, sedangkan kamu anak angkatnya yang ada ikatannya, kamu tidak berani bersuara ataupun takut dengan mereka, sehingga membiarkan mereka itu ditindas, berarti kamu termasuk anak durhaka juga. Kama？𠊎燒到，對，𠊎燒到，買ketua𠊎就掉啊。啊，不看你ketua，毋ketua。Malu long, sudah berumur, jangan teriak-teriak koar-koar di FB tiap hari. Yang malu long, sudah berumur, jangan teriak-teriak koar-koar di FB setiap hari. Jagalah kesehatan long. Tobatlah sebelum terlambat. 哦，你林有錢，你愛毋愛teriak-teriak？ Kita berteriak boleh kalau berteriak untuk demi suatu kebenaran啊。你个阿分你2000噸，你洗手洗腳，你洗目，你安到啉有錢个啦。Kalau berteriak-teriak bermanfaat untuk orang lain, berteriak-teriak untuk 一個 kebenaran, itu tidak jadi masalah。這下啦，𠊎分你2000噸，你毋好來komen，你去洗手洗腳，落去土林肚个洗目先。分你2000噸。Mati tanam啊，像這貨講个都有做，mati tanam。來講賣。毋係講你，𠊎个新起來个ketua啦，佢一講佢有嘛，个結嘛嘛，个還會掉沙。毋係講你，个新起來，新起來udah disahkan dari一隻negara，dibentuk dari negara。 Cuman毋係negara，毋係negara Indonesia，negara FB啊。該好講，該新起自家ketua還樣樣掉沙。𠊎个買，你知無？這pasukan，pasukan terakhir了啊！Amunisi盡啊，銃炮打盡了，麼東西盡了。最尾啊，最尾啦，最尾了啊！佢做个benteng啊，benteng最尾benteng，benteng negara。Negara FB啊，用啊，negara FB。毋係negara Indonesia，negara Indonesia毋係𠊎較少。Kalau negara Indonesia毋係𠊎較少，jadi咧negara FB啊，差毋多。因為在𠊎心碎，無人敢安慰。𠊎做麼會流淚？你看𠊎ketua，𠊎講話啊，佢都還笑啊。𠊎ketua啦，該係𠊎ketua啊，kawan，你都上帝啦。該𠊎ketua你上帝啊。𠊎流淚因為麼？因為在𠊎心碎，無人敢安慰。𠊎想愛食白酒，因為這下落水。係講落恁大水，食生杯酒無去解。希望你兜愛分明，自家毋好介人。𠊎落水，就問落水，你還愛想愛走去吧，浪个啦。啦啦啦啦啦啦，啦啦啦啦啦。落大水啊！你聽𠊎，你聽𠊎吊聲啊，ketua頭先，kawan。你聽𠊎吊聲啊，ketua anak durhaka。Ku sarani jangan sekali-kali lawan Tampalak, power dia gede. Kalau gua sih angkat tangan. Naik ui. 林有錢呢，林有錢。𠊎講你聽啦。這下𠊎兜儕个立法了，搞到上天堂去了。你兜毋係bagian𠊎這儕partai了，你林有錢了。你話愛先daftar，daftar melalui Vivianti Bong，Vivianti Bong過了，過了愛拿个data lewat雪妹妹，雪妹妹裡了。還愛經過這山道阿公畫好，係講無這你曉上這lift頂就，因為這大伯大lift哦，這恁大伯大lift哦這，這啊搞到穩天頂穩過下來啊。Jadi毋係講四散人得愛來，就來這愛daftar啊。愛daftar這daftar裡這，還愛拿愛仰个啊？Daftar裡還愛拿查，還愛有開pemeriksaan啊。Pemeriksaan裡係講，雪妹妹講好了，還愛經過山道阿公去tanda tangan正可以上啊。這恁个proses memang過苦，因為這大伯大lift啊。這搞到上天頂哦這。Maksud nga Tampalak Lung ko ngai berani bilang anak durhaka, ngai bosan lihat matahari. 搞笑無，kawan？這毋係biasa，apalagi轎子人，轎子人想愛上lift樣形。Apalagi你兜意思講到，ngai tidak perlu daftar，ngai sendiri cukup hadapin kamu Lung。毋係講masalah hadapin，berarti你聽salah boy吧？這毋係講masalah seberapa jagonya kita untuk menghadapi seseorang樣啊。Tetapi吧，愛照个prosedur走啊。你吧，愛先這下，你先愛照个prosedur走啊。你愛先去先laporan，雪妹妹你講，ngai吧愛上阿龍親个lift。Jadi你个data咧，你愛拿分佢，意思你个profil啊，你个profil名啊，你个profil名。你拿了分雪妹妹，啊，雪妹妹kan，過了啊，該儕，了Vivian地方會catat，catat了了，啊，佢正交分山道阿公啊。這毋係凊彩有都轎子人，轎子人來个。這毋係講masalah哦，menghadapi啊，用个menghadapi si A si B，這毋係講untuk adu jotos ai。你這salah kaprah。這佢愛有一個prosedur啊，佢毋係講untuk adu jotos ai啦。Jadi愛經過prosedur正曉啊。人家人家daftar啊。這當久daftar啊，daftar，頭先daftar啊。Daftar了啦。一儕人3000盾啊。恁便宜个，該daftar个，daftar毋會貴个。Butuh bilang daftar嘛恁便宜。Cuman你愛買个map來，map，愛買个map。你填填个formulir ka，佢兜儕會分你講你聽了，填个formulir。啊，該baju有得hadiah个。有得hadiah，佢分你開cap，該cap佢分你無跌下咯，該khusus untuk上lift个。Jadi這喊做kartu anggota啦。Kartu anggota menunjukkan bahwasanya ini這個dari partai豬豬狗狗祠堂人个啦，啊，jadi bisa來樣意思啊。係無？係無咧，berarti咧，𠊎感覺你係摎該土狗嫲樣个話啦。就像該土狗嫲樣，jadi毋做得上啊，人搭下啦，死个啦。這係有個bendahara个話。Jadi daftar到个鐳个啦，毋做得四散用。Terkecuali若愛買酒，買酒佮買菸啊。Selebihnya話，毋做得靠花啦，毋做得去用kepentingan yang lain个話。Tampalak ko enggak salung. Gara-gara Sifu Sony Huang cuci jimat sampai saat ini jadi gini. Tampalak ko, lak ko. Kan lu以為沙丘了呢？𠊎愛去下巴塱个先，過來講呀。𠊎去下巴塱買東西先，落水啊，今晚入來。